Rupanya Pangeran 88 bakar ikan di sini. Acara apa nih Bang Has? Bakar ikan. Mana bah? Lep. Mana? Ini kita sini. Wah, oh ya. Tuh botol tiga lagi, jangan sampai jatuh tuh. Buat jeruk nipis nanti. Kamera kan? Kurang, rolling, action. Hai. Inilah para petualang kita. Jangan lupa. Sampai kita tuh. Apa itu Pak? Cabut. Kenapa namanya ini? Ayo. Kapiten ini. Ini Gila. Gimana? Apa teman? Ini. Digolang. Ada apa kan ini Pak? Sebelum pulang mandi supaya hilang bau amisnya. Bakar ikan. Mancing dapat ikan gabus, langsung dibakar sama Bang Has. Kasih berdiri San, dicucuk ke tanah. Pembunuhan sadis teman-teman, hidup-hidup dibakar. Loncat kai, loncat. Dalam itu kai. Dalam. Ditancap dulu San. Kasih berdiri San, kasih berdiri baru kau kasih rebah. Kau juga sadis betul. Nggak jadi pukul langsung dibakar hidup-hidup. Apa? Celobok dalam lubang. Bah, botol itu bah. Apa lagi botol itu bang? Robek dia robek. Kasih nipis. Itu, jangan panik. Ini yang punya YouTube Pangeran 88 ini. Ini yang punya ulah dia bakar gabus ini hari ini. Ketangkapan ini Wer. Terpaksa Borneo Mata Pancing ambil jatah ini. Begitu kah Bang Has? Jadi Borneo Mata Pancing ambil jatah juga ini. Kan sudah. Iya, jangan mau Iya. Jadi. Hasil mancing hari ini teman-teman belum sampai pulang ke rumah sudah dibakar di hutan. Apa tuh? Dia bilang, kau ini Mas mancing tapi tidak ada ikannya. Jujur. Ambil gunting tuh, itu nang robek tuh. Itu apa lagi? Terus impis sama lombok.
Sini. Ya. Coba. Yang nipis saja, yang tipis. Ini nanti rasa liur. Iya tuh. Ada kan gunting tadi tuh. Ya, sana lagi bang sudah. Kok kemana? Kan gunting sama aku. Oh iya, aduh. Ini udah tadi kosan. Mana yung epesnya? Bikin lombok tuh. Kai, kalau ikan berendam jangan berokok. Daun. Kita makan di situ dah. Daun. Kenapa nah? Oh, buat alasnya nanti. Kita makan di mana nah? Oh, di situ. Lombok itu Nah, jadi. mau buang itu. Oh, Cari alas tuh. Nah, sudah alas tuh. Udah. Daun banyak di atas. Besarnya ruangnya kan? buang kita. Udah nih. Bang, harus KTTG. Ah, mantap. Ikan daw ya? Motor. Mana KTTG? Ayo boleh bener man. Kenapa tadi cari jeruknya yang dah kuning-kuning? Itu ya, bukan cuma punya gawean. Siapa tadi bilang mau beli jeruk? Ulun kan? Belum. Ulun aja. Ya. Itu masih ada bukannya main-main bukan. Coba tadi buka ini. Kalau pas satu Tertarik. tadi ndak bilang. Sudah eksekusi pembakaran baru. Coba nggak lepas satu 3 ekor. Besar daripada ini lagi. Jadi bagaimana pengalamannya hari ini, Bang Putu mancing hari ini? Aduh. Mengecewakan. Mengecewakan bagaimana ini maksudnya? Airnya habis. Banyak airnya bilangnya habis. Ini air ngalir sini banyak. Kok habis? Aduh, air minumnya habis. Gara-gara asan ini. Terus apa tanggapan Bang Hasan ini? Ini biasa. Atau kita buat tantangan lagi, buat Nisrani lagi nih? Bakar ikan di hutan? Jujur. Kemarin kan belum dilihatnya tuh. Apa kan dulu? Tambah. Ya. Tambah dulu, Pak. Tantang dulu, Pak. Hah? Ya. Biar kerekam dulu. Tantang memang San. Nasriani suruh tantangi bakar ikan di hutan. Iya. Jangan pesan, jangan pesan di Gojek terus, ya kan? Jujur. Ya tuh, tantang sudah. Ayo, Nasrani. sudah. Pak. Kemarin kan sudah upload lagi. Udah itu. Belum. Bang Hasan ini koki dari kota sampai di pedalaman pelosok, dia yang eksekusi tukang masak. Dia bagian sebagai jurkun. Hmm. Mana kayak boleh punat man. Bang Hasan sebagai administrasi, keuangan dan koki masak.
Merangkap dia ke ini ya, jabatannya dia. Nggak bisa dia. Ini bah. Bah. Perut lapar ini bah. Tuh, coba kalau ya gitu tuh. Ya tuh acting tuh. Hah? Acting. Gitu. Aku bercelana ya. Ya, yang. Kalau itu pas dia. Enak kan tuh? Kemarin dapat jam bekannya di rumahnya. Ngapain kosan? Apa? Woi. Habis kan tuh? Lapar aku ya. Oh itu. Gambar itu. Pelampungku mana tuh? Pelampungku. Yo naik tuh, cek. Wah itu yang gambarnya. Hah? Wah itu sambarannya. Bau itu. Lain lah. Mana ada bau makan buah. Ada, bau buah. Ada, itu mana itu? Itu. Pakai celana merah. Cek tuh. Dan jangan dapat tuh. Apa? Mana? Pancing. Mana? Berenang sana. Cek dulu san. Nanti dongmu. Pak. Kau buang nggak, Pak? Apa? Kan ada kain, mata kain. Iya, mau buang mata kainnya. Mana? Orang murah aja mata kail tuh. Yang di kain 8.081 kok itu. Bis. Sampai sini ada batunya. Itu agak dalam. Loh, ada mau beli jeruk, Man. Hah? Mau beli jeruk? Bangga kau beli. Saya bilang tadi mau beli jeruk. Jam 6 sudah ya? Takutnya pas kita begitu itu nah, ada tai layang. Man. Ayo man. Harus pastikan. Karena tidak motor, Pak.
Bar Kasih perut besar itu kan. baru makan ikan gabus sudah mau hilangkan lemak di perut.